ei pea siia saabuma. See Indrek Mattias tunnistas, et 0-3 peegeldab täna mängupilti. Kas sina peatreenerina oled nõus selle võitega? Jah. Ega selles mõttes ei saa öelda, et see võit nüüd oleks Venemaal ülekohtunud. 0-3 ka just seisuliselt. Jah, et ütleme, et kui me nüüd nagu võimalused kokku loeme, siis oli neil kolme värava jagu kindlasti võimalusi ja meil ütleme sellest ühtegi väga head ei olnud. Ja kuidas sulle treeneri pingi pealt tervikuna see mäng täna tundus? Nõudsid sa seda enne mängu, et kõik mehed jätaksid 100% väljakule. Kas jäeti, kas sa said seda, mida sa täna tahtsid? Ma ei saa öelda, et me ei oleks nagu võitlenud või me ei oleks tahtnud. Aga võibolla kurb oli see, et kaks esimest väravat tulid ikkagi nendest olukorrast, millele me ekstra tähelepanu juhtisime, millega me ekstra tegelesime. Et see on nagu selline alb pool, et mingite kohtade peal ongi, jah, loomulikult on raske, et vastas, et nagu on väga head mängijad, siis sul ongi raske, aga kui on seise palja standard olukord, on ju, et noh, siis nendega me peaksime hakkama saama, et kui me seal hakkama ei saa, siis meil nagu ei olegi varianti üllatada. No tutvust Eesti jalgpalli sõbrale tugevuste vahet, et me nägime täna Venemaad. Kuidas asetub Venema nende meeskondade vastu, kellega me mängime järgmisel aastal novembris Rootsis, ehk Rootsi, Ukraina, Sloveenia? Kas Venema on sama masti kõigiga või kuidas täpselt? Ma arvan küll, et nii palju kui oleme vaadanud, siis Sloveeniaga nad mängisid võrdne võrdsega, oli 2-2 ja Ukrainat Rootsit vaadates, siis võibolla isegi need kaks on seal natukene võibolla tugevamad, aga ma arvan, kui oma vahel panna, siis sealt võitjat ennustada ei ole kerge, ehk siis see mäng on meie jaoks väga hea hetki, et me saame selle reaalsuskontrolli, et mis meid seal ees ootama hakkab ja mis me tegema peame selleks, et sealt ka positiivse tulemus saada. Mis meid ootab ees teisipäeval, kui uuesti kohtute Venemaaga? Ma isegi kahtlustan, et võibolla tuleb natukene selles mõttes raskem meie jaoks, et Venemaa suurriigina loomulikult nende valik on ju suurem on ju ja ütleme, et ka nende siis nii-öelda järgmine valik on samamoodi suurem, et kui vaadata koosseisude nimekirju, siis me ikkagi meie laveerime siin kahe vanuse peale, et neil on ikkagi puhtalt vanus ja aga prognoosida selles mõttes, et kahtama ei lähe ja ma arvan, et meil on võimalus veel siin poistega tööd teha nii-öelda siis videopildi vahendusel ja taktikaliselt, et need tänased probleemid ära lappida või teha nii võimalikult raskeks nende elu, et nad peaksid rohkem jõuda üles tooma ja saaksime läbi selle siis ka ise paremaid variante vastuvõnnakutel. Georgi Dunjovi panid juba alg koosseisu vist ära, aga siis selgus või nii-öelda, et ta ei saa ikkagi tervislikel põhjustel mängida. On tema äärmises mängus valmis? No tegu on kõhu lahtisusega, et seal ei tea, kui tugev see viirus on. Eks ta võib päevaga üle minna või juba ühe õhtuga, aga võib ka juhtuda, et on pikemalt. Eks see nüüd selgub siin täna omme. Selge, aitäh sulle!